M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero loweruka pa 29 Oktoba chaka cha 2022. Mawu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo Woyera kwa Afilipi mutu wa 1 ndime ya 18 kulekera 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emmanuel Kabanda wa bungwe la utumiki wa ana kuchokera ku Mpande Church Limbi Cathedral mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga ndi monga momwe adalembera Luka mutu wa 14 ndime ya 1 kudzayambiranso ndime ya 7 kulekera 11. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Julius Dokowe achipani cha St. Patrick's Society SPS kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Kwa ine moyo wanga ndi Kristu. Mawu ochokera mkalata ya Afilipi 1 verse ya 18 mpaka ukalekeza 26. Zili nkanthu ngati kaya amalalika mwachiphamaso kaya moona malinga ine ndikukondwa. Ndipo sindizaleka kukondwa poziwa kuti chifukwa cha mapemphero anu ndiponso chithandizo cha Mzimu wopasidwa ndi Yesu Khristu ndizamasulidwa. Motero ndikuyembekeza ndi kukhulupirira ndi mtima wonse kuti sipazakhala konse manyazi, koma ndikuyembekeza kuti ndizalimba mtima kulankhula poyera, kuti tsopanonso monga nthawi zonse Khristu alemekezedwe mwa ine, ngakhale ndikhale moyo kapena ndimwalire. Kwa inetu moyo ndi Khristu amene ndipo nayonso imfa ili ndi phindu. Koma ngati kukhala moyo kungandipatse mwayi woti ndigwire ntchito yoonesa zipatso, sindiziwa kaya ndingasankhe chiti. Ndagwira njakata kwinaku ndikulakalaka kuti ndisiye moyo uno ndikakhale pamodzi ndi Khristu, pakuti chimenechi ndiye chofunika kwambiri, kuti ndikhale moyo chifukwa cha inuyo. Mosakayika konse ndikuziwa kuti ndizakhalapobe, ndizapitiliza kukhala nanu nonsenu, kuthandiza kuti chikhulupiriro chanu chizikula ndipo chikupaseni chimwemwe koposa kale. Motero pamene ndizafikanso kwanuko muzakhala ndi zifukwa zochuluka zonyadira Khristu Yesu chifukwa cha ine. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Uthenga Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu adakadya kwa mkulu wina wa mgulu la Afarisi. Tsono adaona kuti anthu amene adayitanidwa kudzadya nawo ankadzisankhira malo aulemu. Tsono adawaphera fanizo, adati, wina akakuyitana ku phwando la ukwati usamakhala pamalo aulemu ayi, chifukwa mwina kapenanso adayitananso wina waulemu koposa iwe. Ndiye iye uja amene adayitana awiri nonsenu nkudzakuwuza kuti
pepani patsani awa malowa, apo iweyo udzachita manyazi pokakhala pamalo otsika. Koma akakuyitana kakhale pamalo otsika, kuti amene adakuyitana uja adzakuwuze kuti bwenzi langa dzakhale pamalo aulemu pano. Apo udzalandira ulemu komanso pamaso pa onse amene uli nawo podyera. Pajatu aliyense wodzikuza adzamchepetsa, ndipo aliyense wodzichepetsa adzamkuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, mu uthenga wathu wa lero umene wawerengedwa tikumva makamaka ndime yotsirizayo kuti pajatu aliyense wodzikuza adzamchepetsa, ndipo aliyense wodzichepetsa adzamkuza. Inu ndi ine ndi mboni makamaka pa nthawi imene tayitanidwa ku zikondwerero, ndipo timanena kuti amene atenga khadi yolembedwa mwakuti alowe kwakuti, amene atenga khadi yolembekedwa mwakuti kuseliku alowe kwakuti. Taziona zimenezi pa zikondwerero ngati zaka za unsembe, zaka za udikoni, zaka za ukwati, komanso za ufumu m'madera mwathumu. Ndiye Ambuye Yesu akutipatsa chitsanzo komanso fanizo kuchokera mu zinthu zimene inuyo ndine tikuzidziwa kale. Sakuyankhula zinthu zachilendo ayi, chifukwa nchosatheka kuti inuyo si munthu amene mwayitanidwa kuti mukhale pamalo mwina timati ku high table mukadzipeze kumeneko. Aja maashaza azachitetezo ena ndi ena akakuchotsani kone, ndi mukachita manyazi ndithu. Ndi zimene Ambuye Yesu pa tsiku la lero akutiphunzitsa ife anthu. Choyamba kukhala odzichepesa komanso kudziwa malo ako paliponse pamene iwe uli. Ndi chimodzimodzi mu ufumu wa Mulungu. Ngati munthu usali wodzichepetsa umakanika kudziwa zinthu zambiri, chifukwa anthu amakuona kuti iweyo ndi munthu wodziwa zonse ndipo sungaphunzitsike. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pamene tikufuna kukhala anthu amu ufumu wa Mulungu, tiyeni tikhale anthu odzichepetsa, anthu odzitsitsa, anthu ofuna kuti tiphunzitsidwe ndi anzathu. Chifukwa tikangokhala kuti sitikudzichepetsa, anthu sadzatiphunzitsa, ndipo uthenga wa chipulumutso udzakanika kutifikira. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akupereka fanizo limeneli kuti inuyo ndine tikhale ndi mwayi wopulumutsidwa, tikhale ndi mwayi wakumva uthenga wa Mulungu umene ukubwera chifukwa cha ife kuti tilandire chipulumutso, tilandire madalitso. Zimene zinsotu zimene Paulo woyera akutiphunzitsa makamaka mkalata ya kwa Filipi imene akualembera, pamene akukanika kusankha pakati pa kukhala moyo kapena kufa. Chifukwa kukhala moyo kwa iye, moyo mwa iye ndi Yesu Khristu mwini. Ndipo ngati iye atate afe akakhala ndi Ambuye Yesu, akakhalanso ndi moyo, phindu lake ndi lakuti agwira ntchito imene Ambuye adampatsa. Ndi pamene akukanika kusankha. Nafenso tingakhalenso ndi nyengo zimenezi pamene tikukanika kusankha, pomwe zinthu zonse ndi zaphindu. Koma chachikulu ndi kukhala ndi moyo mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndi okhawa amene amakhala ndi moyo mwa Ambuye Yesu Khristu amakhala anthu odzichepetsa tsiku ndi tsiku pa ntchito zonse, pa utumiki wawo wonse. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, tiyeni tikhale anthu odzichepetsa kuti tilandire chipulumutso. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To you